Mano lah ojek ni? Nggak ado nampak aku ojek doh. Mano ojek ni? Lamo kali ojek. Apa? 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 Mogok simpang ampat tadi. Simpang ampat? Iya, mogok simpang ampat. Ojek, Abang? Iya. Bisa antarin aku simpang ampat, Abang? Bisa. Naik, naik, naik. Jangan kencang-kencang ya, Abang. Aku takut aku jatuh nanti. Jatuh aku, meninggal aku. Ayo, Abang. Nggak bisa, Abang, bawa motor. Lupa ngeluarin giginya. Alah, lalu nak manyapu doh. Eh, alah yo, mentang-mentang lancar tu penumpang yo. Ajo lah bisuak. Ko oto buruak ko di gunuang manambang saoleh-oleh. Eh, Jo. Ojek, Jo. Iyo. Mama. Bisa antaan wak ka apo? Ka ateh. Iyo, Ma. Pasa ateh kini. Bisa, bisa. Iyolah. Alah. Bisa kan, Jo? Bisa. Capek ko, Jo? Lamo. Pakai ni, Leong, tolong ah. Jo. Ah, Jo. Eh, baliak dari, Jo. Nampak jalan dah. Jo, Jo. Ni jua. Gantung deh. Jo. Honda sakancang pesawat. Capek yo penumpang tu yo. Dari pagi lah tigo kali bulak-baliak. Awak, eh, aus lah. Ko kok lai penumpang tu ko, ambo naiak lo kan. Awak lo lai amuah inyo ka inyo meh. Eh, bisa ko doh. Sama dah. Sama. Naik ojek dah. Naik ojek. Naik oto meh banyak. Eh, awak lah tabiaso jo langganan dah. Eh, ambo di oto leh. Dari hujan. Beko kalau hujan kan batadu ajo oto. Kalau paneh, ndak panehan tu. Bara bayia di paja biaso? 10.000 dah. 10.000, ambo 5.000 lah teh. Ha, bisa, bisa sanda gua. Simpang muko dah. Masih ko, ah, masih ko yo tu meh lah. Satu gua langsung dah. Iyolah dah. Lah. Ha, tu lah. Ambo ni. Kalau jambu ni dah leh. Aduh, dia. Ini tu tu tu. Itu kita tu. Lamo yo. Tadi manunggu siko lah. Ah, kama, Bang? Ka simpang se nah, Bang. Ka simpang? Iyo, Bang. Ah, naiak, naiak, naiak. Awak ka situ juo. Iyo, Bang. Angkot, angkot. Eh, ka ma lalu tu? Pintu kiri tu, ah. Oh, kiri. Di ma ado pintu siko? Kecek Avanza ko. Oh, ndak Avanza. Ndak. Jaleh Forte. Eh, pintu. Eh, alah yo, pintu yo. Tu buruak ko tu payah. Bisa? Ah, masuak. Ah, masuak. Eh. Bang, tak lai AC urang. Eh, AC lai tu kan lah AC tu. Jendela tu AC tu. Oh, iyo, iyo. AC lah ini lain dia. Bisa kalua balo, Bang, ah? Bisa. Bisa, ha. Kan alah tu. Iyo, iyo. Apo jadi buat lubang balakang tadi, ah? AC je. AC. Boleh AC banyak. Apo AC tu? AC tadi, eh. Tadi pintu dah. Masa iyo tu kote di kanan pintu, eh? Pintu, eh, apo? Ya, apo? Isuak ko, amuah te naiak oto leh, pado jo ojek tu. Ojek kaujanan, oto taduah. Iyo, oto 5.000 nyo. Ojek 10.000. Alun tu nyo buat bunyi kelera leh. Kapalo deh kan. Barangin kan tidak? Barangin iko barangin juo. Cubo kaluan kapalo, barangin dak? Putih kapalo dah. Eh, indak. Lamo lah penumpang, ya lah 2 hari kosong ni baru. Ndak ado nampak urang lewat leh. Lamo lah payah. Dari pagi duduak siko leh. Alun jo tibo-tibo penumpang leh. Bareh lah abih lo di rumah. Paruik lah litak lo. Caro iko leh. Penumpang lah ka diarok nyo ndak lo nampak deh. Caliak tu, eh. Alah maambiak panumpang urang, eh. Dakek tukang ojek tu lo diturunan, eh. Ayo, ndak masuak lah, ya. Ayo, ndak masuak. Masuak. Patuik langan, ya. Itu nan maambiak langgan salamo. Awas lah. Baru lagi naiak mobil. Lai AC-nyo dalam ni. Ado. Berapa bayar? 5.000, ya. Kalau abang ojek tu 10.000. Oh iyolah, naik mobil aja lah kita. Aku nggak bawa, aku mahal-mahal tuh. Lama, masih lama mobil. Panas ini. Matahari aku dari tadi. Sabar aja lah, nanti datang. Pulang nih, perlu. Ojek itu. Ah, ya, itu dia. Abang-abang ojek itu. Ya. Pura-pura nggak tahu aja gitu. Bang, jalan aja, Bang, jalan. Aku jalan aku nyo. Bang. Alah, mati leh. Sahari kaliliang ndak ado dapek panumpang dah. Habis minyak sahari ni. Bang, Bang. Oh, ya, Bang. Oh, sama saya juga, Bang. Ini, Bang. Ini datang, Bang. Ah, datang. Hop, hop, hop. Salah. Apa, Kak? Ya, ya. Ini. Ya. Jelek kali. Jelek kali angkotnyo. Nggak tahu. Hanya ini cocok sama masalahnya. Eh, manga lo ka muko tadi, Bang? Dari balakang surang. Balakang kau. Eh, eh. Nggak mau aku. Woi, balakang kau. Nggak mau, nggak suka, nggak gelai. Alah, alah, alah. Alah, alah. Mano sih, Bang? Nampak tukang ojek ni, Bang. Tinggali mobilnyo. Ah, kau ini. Kenapa kau lah samping? Mau tahu, ah. Alah, kau ni. Nggak mau tahu aku. Aku, kata teman aku tadi mobilnya bagus, jelas. Eh, pelan-pelan lai. Eh, kau kan lah lambek kau. Aku ni lambek, eh. Op, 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 op. Ah. Sini, sini, sini. Siko. Ya. Ah. Nggak mau buka, eh. Kunci ndak? Ah, bodoh kali kau. Ah. Ah. Siko nya. Eh, siko sado turunnyo. Yo. Yo. Jadi kami rumah mi dakek-dakek sado, Bang. Oh, yo. Ayo, Bang. Ah. Isuak naiak oto liak, deh. Ah, makasih, Bang. Yo, samo. Ah, latiah saya. Lumayan jo hasil manambang tu, yo. Dulu yo oto buruak tu kan. Ah, barezeki siko lai. Istirahat siko lo. Alhamdulillah. Istirahat tu. Wah, buruak manang ko. Oh. Ah, jan ngojeknyo. Tapi ang ka ambiak panumpang sado. Nak lamak caro ang tu. Eh, namonyo rasaki tu kan lah ado yang mangatur, Bang. Iyo rasaki, tapi jan panumpang ambo ambiak. Baa ati inyo, amuah naiak oto dek Bang lai kan, tu baa ni dek awak lai. Awak pitih tu paralu, yo, amuah. Alah lamo panumpang tu jo ambo, iko tu baru pai. Baa lai. Tu baa lai. Kurang sanang ah. Awak samo-samo bausaho nyo, Bang. Baa lo tu kan. Tu ka paneh lo, Bang. Yo nak caro ndak lamak dah, dah. Ah, tahu ambo, ambo pokok lah masuak pitih, terserah meh, apo pun ambo karajoan meh. Yo panumpang ambo nan ambiak doh. Itu baa lai. Emosi lo, Bang. Kok iyo tu baa? Kurang sanang ah. Hah? Eh, ambo jan gitu-gituan. Caliak tu batinju, eh. Ah, tu iyo doh, guguah kapalo, eh, doh. Amuah teh. Panumpang awak diambiak, eh. Wah, tinju. Wah. Panumpang awak diambiak, nak masuak tu doh. Tinju palo, eh. Tinju. Wah. Ah, wah. Guguah lah. Ah. Oh, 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 oh. Tahan, Bang. Tanang, tanang, tanang. Oh, tanang. Alah, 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 alah. Indak, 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 indak. Nyerah, Bang, nyerah, nyerah. Alah, alah, alah. Eh, nak mau ditu doh. Eh, langgaran ambo ambiak. Ya, ndak lamak caro ang dah. Ya, biarlah, minta maaf, minta maaf, Bang. Maso awak bakawan gitu kan, gara-gara pelanggan batangka lo, Wak. Yo, kawan-kawan jan, tapi langgaran kawan lah sembah juo. Iyo, iyo, minta maaf, mau bisuak ndak, apo mulai. Ndak manambang mulai. Yolah. Yo. Lah, minta maaf yo. Yo, yo, samo. Yolah. Sampai ngopi, Wak, deh. Alah, alah. Di ma ngopi? Kade ngopi lah, ndak lah jadi. Ngopi kade tu. Wah, iyo, ditinggal ni Honda wak oto, eh. Wak bawa surang lah. Lah. Lah, ambo bawa Honda, ambo yang bawa oto lah. Sa. Ah. Eh, den mah rancak, eh, lah. Ai, oto mo, Bang. Honda, Bang, kai, ai. Oh, iyo, iyo. Paja tu ah, alah maambiak panumpang urang. Di dakek inyo lo diturunan eh. Ai, tak elok deh. Itu bakalabian lah, ambek. Kami teka apo nak? Jangan masuk. Tidak bahagia. Tukang ojek yang kemarin itu. Karena marah dia. Lain dak, Pak? Tukang ojek kemarin. Op, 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 tunggu dulu. Aneh, aneh. Eh, bab anyar kecil, ya. Anjing, anjing, anjing. Bang, Bang, lagi ngapain, Bang? Bikin konten ya? Lagi ngedit.